Yie mbuo nzuonx taux biauv daaih caux jienv daaih taux Gauv mbuo naaiv daaih nyanc orv lorz haaix ninh mbuo heuc taux daaih, yie mbuo caux jienv ninh mbuo daaih duqv nyanc, caux jienv juangc nyanc juangc hopv. Laengz zingh camv. Nyanc kuv gau mangc gaax. Orv ziqv daaih nyanc kuv gau ziex nyungc nyei. Laengz zingh lorqc, gengh se nqaeqv orv ngongh orv zorc nqoi nzengc. Aa nyei fun, aa dorn, aa Gauv, Gauv Linh Ken wuov, hnoi ninh heuc taux yie mbuo duqv daaih caux jienv ninh juangc nyanc, daaih ninh nyei njiec, waac hneiv gauh lorqc. Duqv caux jienv ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv nyei. Dauh Saan, Saan. Njiec taux ndaaih nduov Hong Kong fai Tokyo niaa. Gauv mbuo nyei morc weiv mbuo yietc zungv caux mv dauh nyei youz yiem haav daaih dengc daaih ninh heuc Saan. Duqv buangh ninh hneiv, duqv buangh mv deix doic zungv dorn siang bueix Saan, buon, duqv buangh ninh mbuo yietc zungv caux jienv juangc jienv naaiv nyanc hnaangx. Mbuo duqv taux naaiv daaih buangh jienv ninh mbuo yietc zungv, buangh jienv Jiem Nyaanh, Jiem Himv, caux jienv dauh Fun Weiv, caux jienv Gauv Himv, Soi Hiaang nyei Gauv Nyaam, sienx jienv dauh Nyaam, mbuo yiem Taiv deic daaih. Laengz zingh hneiv duqv buangh ninh mbuo. Naaiv yienc njiec oc, nzuonx daaih naaiv duqv buangh ninh. Hnoi naaiv hneiv gau duqv buangh ninh. Ninh yaac longx deix aqv, waac siangx longx nyei, buatc ninh za'gengh zengv henv nyei lorqc. Wuov hiaangv ngongh duqv, ninh zengv henv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv deix waac jienv naaiv. Mv buatc hiuv gorngv naaic, longx daaih zengv longx deix lorqc. Haih mingh haih daaih aqv. Longx muoz-doic aac, diuh hnoi daaih nziaauc deix oc. Ok, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh. Haih muonz. Ok, saah. Good, good. Laengz zingh hneiv duqv buangh oc. Ok. Dauh naaiv nyei nyaam, nyei wuov ninh nyaam. Yie mbuo ih muonz duqv taux naaiv daaih nziaauc ninh mbuo, buangh jienv ninh mbuo. Nyei, daaih nyei dorc, nyei dorc. Liuz nyei dauh nyei muangx dorc. Yie mbuo ih muonz duqv gapv zunv nyei naaiv daaih caux jienv ninh mbuo naaiv nyaam mbuo biauv yiem naaiv nyanc hnaangx, yaac longx nyei. Dauh nyei kuv nyaam, lauh haic mv buatc, ih hnoi duqv buatc ninh mbuo nzuonx taux naaiv daaih duqv buangh nyei naaiv, caux jienv nyei naaiv juangc dieh nyanc hnaangx nyei naaiv, laengz zingh camv. Liuz yie nzuonx mangc daaih a'faam, a'faam mv gaengh buatc, haaix ndau mv bei zuqc mangc daaih a'faam. Naaiv a'muangx orqc, a'muangx daaih a'muangx taux naaiv lauh lorqc, yie mbuo mv baac lauh lauh duqv buatc hnangv. Ih hnoi aengx duqv buangh ninh mbuo a'hneiv gau, laengz zingh. Ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv tengx jienv zoux daaih bun yie mbuo duqv nyanc taan caux yie mbuo, laengz zingh oc. Naaiv Gauv nyei sieqv ninh mbuo i muoz, laengz zingh deix gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv yiem naaiv yietc zungv gu'nguaaz-fun. Caux jienv muangx, caux jienv naaic, naaic caux jienv faam haih longx nyei saah muoz. Naaiv faam caux jienv naaic ninh mbuo i muoz-sieqv, ninh mbuo taux naaiv daaih nziaauc yie mbuo lorqc, yie mbuo a'hneiv gau ninh mbuo heuc taux yie mbuo, gauv mbuo yaac ninh mbuo mborqv ngongh lo haaix daaih nyanc, heuc taux yie mbuo daaih taux naaiv duqv buangh jienv ninh mbuo caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx, laengz zingh ninh mbuo zoux duqv kouv gau, zoux lai hnaangx lai naaic mbuo. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv, laengz zingh oc. Faam maah, laengz zingh. Mbuo biei muoz-sieqv nqa'haav fangx yiem jienv naaiv, laengz zingh. Naaiv benx Christmas tree dongh wuov, ninh heuc, mbuo daaih gan jienv keiv waac heuc สตาร์ ziex. สตาร์ ziex naaic mv hiuv duqv naaic gorngv haaix nor, mv hiuv. Mienh waac mv duqv gorngv nyungc mv hiuv. Mienh waac daaih gorngv Yesu cuotv seix zipv nyei dang. Dang naaic ninh mbuo zoux daaih njang nyei hnangv nor, ziux jienv njang nyei. Liuz naaiv ninh mbuo zoux daaih maiv maaih maeng baeqc lo haaix, kungx mv maaih siqv maaih baeqc hnangv. Liuz naaiv benx zoux daaih bun gu'nguaaz-fun mangc, gu'nguaaz-fun oix hnangv nor, benx heuc, Janx-Meigaa heuc Christmas tree oc naaiv. Mbuo heuc Yesu cuotv seix zipv nyei ndiangx. Ninh mbuo zoux daaih, zoux dang daaih njunc-njaatc pietv jienv naaiv. Mv nzueic lorqc, zoux nduov fu'jueiv mv baac mv nzueic naaiv nor. Jangx maaih wuov sorng gitv jienv nor ndiangx naaic. Laengz zingh oc. Naaiv heuc a'hneiv Yesu cuotv seix zipv. Kuv bieqc norm hlaax daaih hnangv lorqc. Naaiv maaih camv hnoi nyei lorqc. Taux 12 hlaax 25 wuov, Yesu cuotv seix zipv. Liuz ih zanc naaiv kuv saeng-feix hnangv. Yie gorngv dien ziux jienv naaiv mangc oc. Laengz zingh. Tov laengz zingh oc, yie duqv jiu-baang nyei naaic, za'gengh oix hoqc haic, duqv maaih norm hnoi duqv haih baaux mbuo haih baaux. Nor naaiv jiex mingh naaiv mbuo, mbuo daaih nyuoz, mbuo tov baix mbuo bun ninh oc. Laengz zingh ninh. Laengz zingh camv oc. Ok, nor naaiv jiex mingh naaiv mbuo taux aengx zoux mbuo nyei raffle number 3. Ok, mbuo nyei raffle number 3, ziangx naaiv mbuo nyei hnaangx, we're gonna have dinner after the raffle, okay? Number 3. Okay. Number 3. Number 3. Naaiv, zorqv mangc naaiv. Naaiv, naaiv, lungh porqv gorngv nyei. Forng ga'ndorv nzengc. Okay, number here. The last three digit number is 165. 165. Leah Castell, Castell, Castell. 165. 165. 165. Maaih. Maaih haaix dauh fai? 165, 165. 165. The last three digit number 165. Going one. Huh? Mbuox Leah, Leah Castello, Leah Castell, Castell. Nope. Okay. Da'nyeic norm, ninh gorngv hnyangx duqv nor ninh za'gengh zien nyei oc. Zeux jiem nyaanh. 269. Your numbers match, 269. Zeux jiem nyaanh. 12, okay, 11, 12. Naaiv, naaiv, naaiv. Meih gorngv heuc yie ngopv naaiv. E^fe^so da'1 zaang da'5 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Ok, yietv dauh jiex mi'aqv, da'nyeic dauh daaih. Number last digit is 216. 216. 216. Okay, right there. Oh, who? Oh, your husband? Oh, come on, your husband. Come on. สกรีนเชิญมาครับ ของขวัญรออยู่แล้ว นานไปนานมาก็เดี๋ยวจะหายนะ โอเค สกรีน 25, you put 25. 25, right here. Ok, ninh nyei Ging-Sou waac Matv^taai da'5 zaang 14 yiemc, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Ok, laengz zingh camv. Ok, mv zuqc jiex mingh da'faam dauh. Da'faam dauh. The last three digits is 167. Angel Sally. 167. Angel Sally. Are you here? Angel? No. 167. Se gorngv yiem nor, mbuo daaih hnangv cingx mbuo gorngv, gorngv ninh yiem nor, tov zuiz. Angel Sally, no, not here. Okay. Pass on. Okay, mbuo oix duqv zingh nyeic nor, zuqc yiem naaiv oc. Number last digit 163. 163. 183. Huh? 183. 183. Gorngv zien. 183. 183. 183, okay. Naaiv gox daaih m'zing maiv nangc mbienc, เลข 8 hnangv เลข 6 nor. Your number is number 28. Okay, number 28. 28, 28. Okay, let me read you scripture. Meih nyei Ging-Sou, Yo^han da'3 zaang da'3 yiemc, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Thank you. Biei dauh mi'aqv. Okay, da'hmz dauh. The last three digits is 199. 199. 199. Wuonh Lingh fai? O, nyei jaax jiex. O, mv dauh mienh lunx cuotv hetv haic nyei. Mienh lunx nor. Haiz meih number hnyouv, number 16, yiem haaix 16? 16. Yie doqc ganh mingh Ging-Sou. Ging-Sou Fi^lipv^poi da'1 zaang 11 yiemc, Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh. Okay. Laengz zingh. Aengx maaih dauh. Maiv dauh, maiv dauh. Ok. Maiv dauh. Hiuv aqv. Number last one, 201. 201, 201. 201. The last two digits, three digits, 201. Liu Fei. Naaiv mbuo zuqc doqc, doqc nduov mbuox naaiv mbuo ziouc pung jai. Mv doqc mbuo, mbuo doqc nor mbuo. Ok. Tin-Hungh njiec baamh gen. Ok. Yaac muoc nyei number hnyouv. Number 11. Number 11 naaiv. Ok, nyungc meih. Mingh nyei Ging-Sou Yo^han 14 zaang 6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh ziangh, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz taux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Laengz zingh zengc aqv. Meih daux gaux liuz mbuo, wuov, mv zeiz, mv zeiz. Mbuo naaiv aengx duqv naaiv, yie mbuo nqenx caux jienv meix daaih caux jienv yie mbuo naaiv, nqenx nor zipv, laengz zingh Ziouv. Caux jienv ninh mbuo naaiv, geh hnangv gapv zaangc naaiv. Jiem hnyouv fin-saeng mbuo geh hnangv gapv zaangc laengz zingh. Duqv nyei njiec, ih hnoi yaac duqv mingh daaih caux jienv mbuo a'hneiv gau zungv duqv ninh daaih caux jienv doqc nzung lorz haic bun mbuo gauh laengz zingh. Yaac tengx jienv mbuo muoz-doic daaih taux naaiv daaih. Camv nyei nor ziouc ninh mbuo jiez gorn mingh wuov. Jiez gorn mingh duqv ciaux mingh, zorqv nyanc zorqv hopv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Zungv camv nyei. Njiec, njiec. Daaih taux nyei, naaiv loz saah. Caux jienv. Good job. Laengz zingh gengh maengc longx nyei yaac gauh lorqc, gengh haiz a'hneiv gauh laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo. Yaac jiex daaih zuqc hnangv nor lorqc, hnangv nor cai oc. Mienh camv nyei oc. Mienh camv nyei. Naaiv yaac kuv nyei, mienh camv nyei, gengh a'hneiv haic oc. Naaiv gengh jorm nyei, gengh a'hneiv haic. Mbuo zuqc hnyangx-hnyangx mbuo zuqc maaih, zuqc zoux duqv maaih hnangv nor nor, mbuo daaih tengx jienv mbuo haih jorm jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih njoux mbuo, njiec daaih tengx mbuo. Yaac maiv ninh nor mbuo yaac maiv maaih norm zipv. Maaih ninh daaih mbuo corc maaih norm zipv a'hneiv gau. Camv mienh taux 200 lengh oc. Hnangv mbuo daaih nor maaih 200 lengh, 300 mienh oc, mv baac daaih naaiv ninh mbuo daaih naaiv, daaih duqv zuqc nyei. Maaih deix mv kungx nzengc, maaih deix mingh ganh norm dorngx nzengc nyei. Aeqv, liuz se daaih hnangv nor daaih zuqc deix nyei. Baac longx hnyouv haic loh, gengh a'hneiv haic. Maaih norm zipv daaih buatc mienh camv gorngv laengz zingh. Maaih deix zungv jangx mv buatc nor mv baac duqv taux naaiv daaih, lauh haic mv buatc, mv baac maaih deix duqv taux naaiv daaih duqv. Mangc gaax wuov lai naaiv maaih lai sui ziex nyungc nyei oc. Maaih lai sui, maaih camv gau ziex nyungc ziex nyungc lai. Laengz zingh. Mienh naaiv. ไป ไป เอาไป เอา อ๋อ ครับพี่ ไป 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 ไปเลย ไป ไป Mienh lau kei aqv. Gorngv nor mienh naaiv, gorngv nor mienh naaiv. Yie mbuo aengx jiex gorngv yie mbuo daaih aqv, mv zuqc yie mbuo daaih nyanc aqv. Daaih caux jienv yie mbuo daaih mingh. Eix duqv dingh gaamv yaac maaih dingh gaamv oc. Hnangv mbuo faix caux mbuo camv daic wuov. Aengx wuov ndau ndoqv maaih wuov ndau wuov. So he's not in front line. No, you don't have to go. Maaih gorx, kuv gorx, gaax se hnoi mingh kuv gorx. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo zoux lai-hnaangx mingh gengh zoux duqv gouv gorx. Laengz zingh tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo, ceix baengh orn njiec bun yietc zungv yiem norm zipv nyei mienh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njiec bun yietc zungv baengh orn nyei. Laengz zingh.